Amasapen pen in tuni hitabang nikho loupi tah eimusah uva, eipeuva Pathen hijeh in, Pa Pathen thangvahna ana peu hite. Tuni nikho hi koimachan hitabang aum ding ti hi ana kihe masa pon. Hijeh chun lhakhat ana che tan, ingailut tah u, lhakehsa helam eina dalhah nau nikho lhakhat ahung lhin nikho a, tuni chulai muna aji, acha, atu, houbung mi, insung mi in hetjing na ding le ngailut vetsahna, ka ngailu uve ti geldoh jing na dinga, hitabang chulai lhan muna, lhan sung, NCM toh kilhona program in chepi nau banjom in, keiman phat chomcha hin lang kating. Dinmun jong ahin, lhan jong ahin, inlang program um hina lai jeh in, chulai a hi tampi seilouva, Bible chang kahin simdoh ahile, kahin hondoh a, lhan a kijih ho kahin simdoh a, taona kahin man ahile, hiche chu keima phat hung hi din tin, conductor pun asei ma banga lhun teng le chomcha phat kalah nalai ding hijeh in, chulai hin sei ha sei da tang kati. Tunin hiche lai lhan mun hi ivet na hile, janlhah chun kalunga hung kilang khat chu ipi ham tia hile, tuni chulai muna lhan sung dona ding ahin kalunga hung kilang khat chu ipi ham tia hile, leiset chung hi hoitah a ivet na, mihem hinkho jong hoitah a ivet na hile, thil jouse hi permanent aumpon, akibol jouse, kitong jouse hi temporary ahi ti pa hi kalunga hung kilangin. Hibanga chu tuna hiche lai lhan loupi tah hung kisem jong hi, nikhat teng le hiche jouse hi chipma, se a, chuteng le loupi tah a helam hi van gouva kivon a loupi tah a thou kit ding ahi. Hijeh a chu chulai hi temporary ahi ti pa hi kalunga hung kilang khat chu kaga seidoh hin tin. Hiche na dinga chun Bible chang hin simdoh ing kati. First Thessalonica bung 4 chang 13 a pat in sim kati. Sopite ho, kinepna bei, midang ho banga nangho lungkhama naum louna dingun, eimumilte ho thudol helouva naum dingu kanompoi. Jesu athin athoudoh kit tai ti hi itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a imumilte ho jong chu ama toh thakhatna ahin pui ding ahi ti iheuve. Hiche jeh a chu Pakai thu a kona hiche thu hi kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai hung geiya ana hing nalai chengse hi eimusa ho sanga iti nama jongle masa jo lou ding ihiuve. Ajeh chu Pakai chu amatah a-o toh vantilpipui ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithoa, vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa thisa chengse thoudoh ding ahiuve. Pathen thu isimdoh ho athuneipan eiho jouse dingin phatthei bohpeh tauhen. Amen. Bible chang ngaitah, loupi tah in simdoh tauvin. Abonin kahin seidoh nompon, hijongle achaina chu chomcha khat, chang khat chang ni kaseidoh nomin. Achaina in simdoh nauva chun, Christa thisa chengse thoudoh ding ahiuve, atin. Tunin nu helam jong hi Christian khat, ahilou, Christian khat hina, Pathen cha khat hina jal a hi, Bible in Christa a thisa ho chu thoudoh ding ahi, ati banga hi, jouva kahin sei ma banga chu, nikhat teng le ama hi, hiche lai muna hi loupi tah a thoudoh ding ahi. Hiche thokit nikho alhin kah a dinga chu, insung miten ageldoh jing nadiu, lungmonna anei thei nadiu, teng le kipana anei thei nadiu, ama lha jong akipana dinga, hiche lai muna hi sum le pai tampi lutna lhan sung hung kisem ahin, insung miten hitobanga ngailutna nanei jeh uvin nangho jouse jal in jong Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Song in hon diu ahitah jeh in, Bible chang khat na sim kit u hite. First Samuel bung 7 chang 12 na chun, Samuel in songtum khat alan, Mizpah le Jeshanah kikah a aphut in, amin jong Ebenezer asah tai. Ajeh chu hikoma hi Pakaiyin eikithopiu ahi, atina ahi. Pathen thu isimdoh ho, athuneipan avelin phattheiboh peh tauhen. Hiche song hi, tunia neiman le, ahilouleh akibol nai tia kibol hilouvin, Pakaiyin insung mite aumpi jing nading le, insung miten hiche songa kona hi lungmonna anei uva, Pathen a kona phatthei achan theina diuva, hitobang nahin bol u hi. Tunin Pathen in nangho jong hiche hitobang thilpha nabolna uva konin Pathen in phatthei naboh uvinte ti hi kaseidoh nom in ahi. Hichun Pathen in insung mite natoh nathamnauva phatthei naboh uvintin, tengle tahsa le lhagaova khantou theina nape jing tauhen. Tuni nisim 26, alha lha 6, Pakai sem kum 2025, tuni nikho hin, keima Pakai lhacha Reverend Thanglien Haokip, Secretary, Men Department in, hiche aum talou Nu Helam geldoh jingna dinga insung miten lhan song ahin sem u hi, Pathen loupina dingin Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin hondohna kanei tan ahi. Hin simin kate. Mel ni um ponte, Nu Lhaijalam Kipgen, alias Helam, kum 47, 1978 to 26 May 2025, wife of L Manga Kipgen. Namel a mu ding le kangailut nau hetjing nadin, hiche janglum song hi kahin dopeh uve. Janman louva khulsin nachan. Laidip adap e, thongnu neise singsung, lhangai louvin Pa anga nomin choldu tan, kahin it un, kahin mil jou pouve. Kin thempu, Reverend Thanglien Haokip, Men Secretary, Kuki Baptist Convention, dated Kipgen Meng, 26/6/2025. Asong dopeh, insung mite. Tuni Pathen mina hiche song hung kihongdoh hi, koi tabang hena sasa a, ahilouleh engset mana suse khoise um ahile, Pathen in achung thu atan ding ahin. Amavang hetlou kah a suse khoise um ahile, Pathen in angaidam ding ahi. Ibonchauvin mitsing utin, keiman taona hin nei kate. Loupi chungnung pen eingailu uva, tonsot tonsot na kikhel tih neilou hingjing ka Pau thengtah Pathen. He Pa, semtil in nangman vannoi leiset nasemin, asunga thil um jouse nasemin, achainan nangman mihemte hi nangma lim tobangin nasemin, nangma lim tobanga nasem keu hilouvin, mihem hinkho nangman adol cheh in, achang cheh in nangman natepeh in. Hiche nangman natepeh hi alhun tengle, alhin tengle hin, keiho kahin nom vanguvin kahing thei pouvin. Hibang chun Pakai Pathen kangailut tah u, Nu Helam jong ahinkho nangman natepeh chu hitan tin, Pakai, hitichun, He Pa, leiset hinkho ana beitan. Angaicheng aji, acha, atu, a-u, anao, insung mi le houbung mi ho jouse dalhan, Pakai, thina ana toh tan. Hiche thina atoh tah jeh chun, nikhat tengle thokit ni le loupi tah thokit dingin, hiche lai lhan mun a hin, hitichun vuilimna ana kinei jin ahi. Phat hung che, hung che in lha khat hung hitan. Tunin lha khat alhinna nikho ahi, angailut tah, adalhah aji, ahilouleh acha, atu, ahilouleh amou insung miten, ahilou houbung miten, Pakai, ngailutna jal le khotona jal a, ahilouleh Pakai, itna ho vetsahna in, sum le pai tampi sumangin, hiche lai mun a hin, Pakai geldoh jingna dingin, lhansong ahin sempeh tauvin ahi. He Pa, tuni nikhon, hiche lhansong hung kisem a pat na jong, boina imacha umlou hela, tunia nangma min pat na, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina, kahondoh thei tah jeh uvin kakipah uvin, nangma kahin thangvah uve. He Pa, tuni nikho hin ama jong kipah inte ti hi katahsan uve. Pakai, tunia hiche lai lhansong kido hi, He Pa, kana ding le lunghemna ding le lhisona ding hitalouvin, lungmonna ding le, tengle nangma kona phatthei channa dinga hung kido ahitah jeh hin, insung mite nangman athahbeh in hin vil kit dingin jong nanga kataovin ahi. Pakai, lungmon kapeh nahiuve. Hiche lungmon kapeh u leiset a mihemte peh tobang ahipoi nati banga, Pakai, tukah hin insung mite kana lhisona, lunggimna le lunghelna puldouna um jongle Pakai, tuni hiche song hung kido a kona hi athahbeh a nangman lungmonna napeh a, Pakai, insung mite nangman nahoulimpi jinga, tengle Pathen, tahsa le lhagaova natilkhou jing dingin jong nanga kataovin ahi. He Pa, hiche lai mun hi amun jong akenin, Pakai, nangman nalunglhai louva le amun ho jong hi sethei, ahiloule balthei mun jong akai thei ahi. Hicheho jouse lah jong Pakai, nangman veng ding jong nanga kataovin ahi. Tengle Pakai, mihem min engset man ham, ahiloule lunghan man ham, ipi ham khat na jong asuhset thei, akhoiset thei ahi. Chuche hilouvin, Pakai, nangman naven jinga, Pakai, nikhat tengle thokit ni ahung lhun tengle, hiche ho jouse hi chip gam a, kisuchim gam a, hiteng chule loupi tah a nuhei lam hi hung thoudoh ding ahi jeh in, Pakai, hiche kah a hi nangman amun hi naven dingin jong nanga kataovin ahi. Pakai Pathen, tuni hitobang lhansong kahondoh nau, tuni chan geiya nangma phattheibohna kachanna ho le, mabana jong insung mite lungmonna achan theina diu, houbung mite lungmonna achan theina diu, nanga kona phatthei kachan theina diuva, tuna insung mite lam kikhom changin, Pakai maicham ahin sem u hi. Pakai, nangman kapu Abraham te hon maicham asem a, nangman nalunglhaipeh a gimnamtui nasanpeh banga, hiche maicham hi neilunglhaipeh uva, gimnamtui neisanpeh diuva, nakhut a kahin lhandoh ahi. Hilai lhanmun hi kachai tauvin, hilai muna kile kit ding kahi uvin, in mun chandam in neipui lhung uvin lang, in mun program jong phatah a kachai theina diuvin, naphattheibohna ngaichan nanga kataovin ahi. Kataona ijakai lungset tah a neisanpeh dingin, hatchungnung pen ka Pakai Jesu minin nakoma kahung taovin ahi. Amen. Haile, tua hin kile tol kit utin, in mun.